Kia iwa rā ki tērā tiki, kia tū, kia aho, kia mataara. Kia ora. Kua puta ngā whakapae a te Komiti Whakatau Kaupapa Māori mo te Poari Hōtipera o Tāmaki. E kore e kore, e rua, e toru rānei ngā kakī whero ka uru ki runga i te waea, ka waea mai, ka purua mai hoki ki a mātou, ki ngā kairīpoata o Te Karere, nā te mea koirā te mahi a te kaiwhakautu. Ka tono mai ki a mātou, ka whakautu atu mātou, kua kī mai ki a mātou, He aha ana koutou i runga i taku pouaka whakaata? Ka pākaruhia au taku pouaka whakaata ina puta ano koutou ki runga. Ka mea atu mātou, Tēnā, tīkina te hama i a ia tonu nei, pākaruhia i a au e kōrero atu nei ki a koe, kia rongo atu au e pakaru ana. Ērā momo, ērā momo tohetohe a mātou i tērā, i tērā hunga i taua wā, nā runga i te, i, i te mea nei i pērā rawa te kinohia o te reo Māori, o te Māori i runga i te pouaka whakaata, inā kore mō tētahi kaupapa Pākehā kē te take.